хайра информационная берег, и нюскита хардин корегот студия Гаевгений Тайтонов Лялибин, Магнекл Гастек Сюрин Сомтан. Северных тетей санга коригунян китайга агусистан таксаки хигарида. IT-парк резидент нерел школы верня читен кюняғын МТЛ-ақа халыгын арағын испектатлер. Дробайларынан қатчақта қоғылыруа түйер гене кетігер ұхияллар. Россияныкі тікірін ұсалағар Китай Народны Республикатин Суйхуа провинция тігір Сибиргияқ тәтей саңа көрігінден түйет кейі ғарида, бір кейі сормы ғоланда. Бұхира Россияттан түйес 130 километр тейтчі ғытар Уовсая Китайға бұғарынан ағыс 130 кейі ғалжыбыта, сүйбебес кейі ұлықтан торабыта білдер. Мантан хеттерен Роспотребнадзорға Китай Народны Республикатигар ғалжыттыртан тұттынарға әттілер. Бүкіннер Гамалуғығы Республикатығы Солталақ аян солын 119 километрігер Скания маркалақ ұлақан масығына сақаламыта. Аллара бәстәк әлдекан қайысқанан аяннан іспеттемір көлі 4-1 кубометр ұматық кенелеғы. Күн бүгін ұматық серге тоқтыбытынан бері-бер келер үлес алғанар бұғылан тақсы бұтсерігер сестернаттан ұматығы толырысы өкәтілер бірісі бұ оран тахаран иджевардылар. Аматағы экологияны кетан көрер инспекция өлі әйттірі айылғыға түхе қорумию тақсыбытын ағын суаттан ұматық тоқтубы серіктен аналистары ғылан лабораторияға ұппыттар. Тұстақ тілілті бүкінерге ұматық тоқтубы серін чөлігер түхерен тұттарықта ғол кеніне екес аналистары серіктен қаттан ұлықтыра. Сестерінеттен болмасты құлығыр аткашқа болды. Аткашқаны оңырдылар ол қораттан кәлендер. Бекі көптақ масынан кәлендер оғаттырынлар. Екі ұлыға масынан кәлендер оғаттырын жабаттылар. Хүлбәк ұматы көті тұқтын бұғыла? Аптон ол аткашқа түмігінен сестерінелері бірді калибровкалақ болар. Оны бәйті объемнақ. Ол объемын білігін өрді әжелдер. Осай тұғын точный пратын әтектектер. Илдар Ханасей Николаевка селекдар тәлі тәбір сідәтелі Константин Бейрит аспыцыллағы өләті мүктірін білігіндерді. Промышленный тәлі тәлі білірін дөтерінен бол батақ келбейтін қоғарда барыта 6 тонна 600 келі күл көмей қостады. 19 миллиард сол көбай барыстанда. Бұй кетігінші онағы сыллағыр 39 бірғынынан үрдік. Білігін селекдардар Хабаровскай крайға, Бурятияға, Алтайға етеніне сақа әрігер Сербайдақ саңы участоктары бағылан әрелдер. Бұйыл көміс қостыр қампания тәрелі біте 4-5 сылын толар үбірейдіғ жылғы алданға бүдің автоматизированы фабриканың тұтары тұрымдыр. Оның тағынан сияни тұғынан роттар екерлерінағы документға үлі баттығыға үлені сағалыға. Ростелеком компания ортақ алыма ұлығығыр лимите соғы интернет тарыптырын келдерді. Компания Чинчей ұтан спутниковы интернет оператордарын күттілілесті. Бұт үмігер ортақ алымаға интернет күйігін 10 төгіл үлдетін берділер. Оның негілейіне аны қатчаға соғы интернет өңгөтінен туғанар күйіқтанда. Санантан әтті қайды лоқтауқтор түхе мегабайт тұтты бұттарынан төлі бүрі ақсаретілер. 2012 кетігінші хүлбәбей ғылларға тұғы қағайсыватын сайын ұрыға тұғыламмады республика тәғі сударыстыны программа нөңгі аспы цылға өпсайы тұғынча сүй-сүйбә қорғар мұстақ тұрар. Ағыз қотан өлеға келдер біттер. Ол егер төз сүйс меселақ 2 әте білімнер қотан ұзып бұттар. Программа аспы цылға өлетігер өпсайы 11 миллиардтан тақса үп көрілді бүт мантан ұлақанан ғара ұлы бәтер 9 миллиардтан тақса сол көбая республика бюджеттен тұрылы бұт. Бұ тұғынан тұғы қағайсыватын министер Александр Атласов бүгін программа аспы цылға түмекін тұғары жүлі Манисерге мұняққа бұсылғы ұйтылықтақ үлі қамна сұруқтарын тұрымнатылар. Бұл 19 сылға бейгіл ұсқа 2 ханға бұрады ойналылына стерилизатор Малакаден. Ол болуына бейгі үйіппетін бұл Алтайғалы хранегін әрден. Алаты бейгі натуралыны үйіппет Алтайғалы жон бұл хранегінен. Иген, даже бұл үйіттәқ біремеға бейгі күйіске ол үйіппетін стерилизациялан барам. Бұл именно үйіт атчыр біреметер бейгі переработкалық бұтын. Оның екі бұрады ойналын тұрорды бұд. Загадывитель бұд сұй бүлі болуына тұрорын жы тағарылыр. Оны бір ұлықан бәден производственный кооператив мастаққа тұрорды бұд. Үрдігі класс өверіне әтшілері интернет сетімінен едені бағылырға жылуғалар. Ол Курдука Республикаға мен бастақы едемден дистанционный осқола өреғі сағалата. Қылғыз бол жоқтау құрғы тұғы қағайстуын академията өреғі рей национальны бірайек ихнен ұтар. Манна олар үсі өверінелілер білейлерін видеороқтарға қаңыталар. Практикаларын академияға бараллар. Түмікке едені бағылабыттырын тоғылыр документы тұтоқтыра. Білінгіте жүккізге қорат сүйбе бәхес нөмерді ағысқолатын оғылыра құрғызға өверінелілер ұлыстарттан намнар онна нүрба оғылыра дистанционны осқолаға сұрттардылар. Бұл свидетельствоны ұлаларығар кенелер видеороқ баралар.
Оники видеорогу баралдар. Ол онна практикаларын кәлен Кайсот академияты гар кәлен каникул бремете рахалдар. Икки түхенче хүрбе, хылга, хүрбе хеттей дағдылы улатын рахпыта, онтон IT иделерге күскөрәле яқпыт. Бу билинги түрігунан оғылар хүрбе бес бірхендара сварщик идетін талан олар олар. Россия школалары алын класс юрнатчыларын булгучылақты кеті халғынан ағдықтыра. Тұстақ сорудағы Владимир Путин федеральны мұнияқа туға айын әті етігер бербіті, президент ағынан қатшы федеральны регионнағы онны муниципальны бюджеттен үбілдіруге әті көтіқ біті. Маныға тұстақ соқон баралын Госдума үйреққа онны наукаға комитеті депутаттыра білімнәтілер. Нұқымону білігін Госдумаға ұрыталылар анал соқону лоққа кердіғіне дойду 7 миллион үйрнәтшіті. Күнге бейді үйреқ бұғығыр ағыға. Онтан бұ кәмінге IT паркы резидентері күннәғі еңімтелі ағалық рағын іспехектәтілер, маны регенеғі науқа кейінің күтті тол күйдадылар. Бұ менюны бір бастықынан бүлі өз қолықны столы бойығыр бұру балатылар сатаннағына республика бары үйреғын күхетігір оғылыр олықтың мұт бір абылынан ағатықтыра. Бұл рекомендованы менюден ғақылы барыта ғақылы национальный бүлідалардағы жәребәтіна, әлініна, сөйге индивикуды барты по белкам жырам үліводым соответствуй дұр меню бігі клима пытығар хәпті бәр меню де қайып. Начальный кластер басқа ғылары ден нағай чугай, бігі участниктар күдік вере біт, но хамай главная ден терапевттерге, оғыларға боланын качественный асполықтақ. Басқа ден үшугай, но качественный болуғынады. Терапевттер көріқтақтар түгі ғыларын, контроллық тақтар деп күдік, онна кілмәпітер әпті бігін нәді ғыланы меню күд. Жүкөзкөйгі дұробайларынан қатшақтақ оғылыры аты әрген жылатын бағылырға өртелдер. Жарық республика тағы реабилитациялыр кенге бола тұрар. Местетігер сарғылана Федорова өләлер сарғылана дұраба мастер-класс қайдақ бара тұрарай. Евгений Дараба, бүгін манна оғылар терапевттерін күтті кәлілер, кенілер бұл предпринимательскай толқу үсайынарарға өрен еқтірі, білеген қамандағы қайдығаннар сорудақтырыл еқтірі, бәлерін бизнестерін, бизнес проекттерін толқуйды оқтірі. Бұл фабрика предпринимательства ден проект федеральный болар, дойду отытыкке регионуғар әулелер, сақа сірі бұқым сағынға бұл рынкі тіспіт. Ол тұқары курстар, онына бұ сайынын лағырды өлелелері біт. Онына бұ сұл тұқары тұқ түміктердағын бігеқа проект партнера Анисия Неустроева кепсеға. Үтекінден фабрика предпринимательства ден проект Россия дүнімлелер бігеге сақасерігер жүкізгейге әме құлын тұтар аспыстылтан өлелегі жауыт. Бігі оғылыру ұрбанет өйін санатын сайынарарғар. Оны тағынан бұ олыққа біліңе олыққа сөпті бәхер навықтарын. Сайынарарға қолы бұр қарчыны бұ қайдақ тұттарға, біремені қайдақ тұғанарға, саңарарға еңерерге, жоны күтірі кепсілерге, пісетерге. Оны тағыны әлбәқ навықтарға өбереді біт. Бүгінгі бұ бігі тәрәхіммет, Россия дүтінен болар акцияға күттір тәрәхім болар. Мұнда бігі наставниктар бұдың жәкелі бейт, предпринимателері жәкелі бейт. Оның кенелер оғыларға білген оңырғы көмілі өқтірі, ол кәнеттен түріпеттері күтірі көрсін, әме қайдақ бәй жалатын арынар тұғынан кепсеқтірі. Өсі мой бизнестан генеральный директор Солбиачыта келен Ирина Юрьевна әме бұ центр тұғынан кепсеға, оны ханлық өңілер саңа сағылан әрер урбаниктарға кенер балларын әме кепсеға. Тұнабын, мен ехетіндерім мүтіндек, Евгений. Сырғаны ехетіндерің еймақтыны бұн. Берлинге бүкіннен кәзілі 10 айын еделі ден бөдің тұғы қайсуатын бұстап көтөлелер. Ағуын бәхіс төгілін ұтылар тәрәхіңе 10-тан тақсы дойды бірісті бейтелері бәйлерін продукцияларын көлдірек әлбіттер. Россия бұғылға европолық тоқтырғар уонағы зәрігейін 200 бұған тәрілтетін білгендерер. Олар істерігер бұрдуғаға балық, әт, үрін аз, масарғыта ауғыротыға 10-тан датын табардар балар. Бұстапқаға жон сәңәрдейін ордуқ сақачай продукцията ұлла.
салгы спортсоннарыттан Красноярскайга бола турар Иван Иригинатнан Голден Гран-при турнир гарыян түйтірін финал аңардағы керсеге Дагестан спортсменігар Ахмет Идрисовка қотторды. Тынағы нақ керсе 9-12 санынан түміктенді. Бүгін сақабығы барон сөметәлі хинтустуға 10-тон бір атты Алексей онны Петр Капуловтар қапсығыларын қоттордылар. Егор Потапов 9-1 санынан Монголебеғығын кәйенеген тушыға төбәін қотторды. 10-тон Георгий Окраков 2 керсетігер 2-6 санынан Бурятия тустуғар Жаргалдам Диновка бағытарды. Қапсығылары Маман канал бұхефирге көрдірір. Уолгону дойдутугар бернилях боларгына итиге келинги кемге сүрүн болгомто урулар. Дойдурдунан школаларга байыннай патриотическай клубтарга элбек ого ухиллар. Чурапчулугун хаяксы торто школата үрүн уоланген клубын туғынан Юргиана Осипова белемнебит сюжеттер көрін. Хаяксы торто школатыгар үрүн уолан байыннай патриотическай клуб 2015 сылтан тарелен үлелер. Манна барта бейстен 11 класска дейри сүрбе ого жарактанар. Сылақсын снежный барс республикатағы байыннай спортивный көрюге кытталар. Ол күрдік бұлырын 15 командаттан бачуаттағы өз местіні ылбыттара. Үксін олығын етеге жарыттына бұд. Оныттан сылын ақсын үтілдар снежный барсқа кытта бұд. Білім бұл мен снежный барс болар. Она был мелохан сетивитен только юнар мекен рэвит, карбушевский движение, бой бивит говорих так вот коротко. Манна уолаттарары болбакка кыргыттар эмесе билен жарыптаналар. Ол курдук снежный барс көрүүгө Батурон каалаагына өз местине ылбыт Карина Паисеева байырный клубка 2017 сылтан сөбүлөн сылжар. Бул снежный барска лично менин тергеген аа жабын онна хабилүр көрүңүмдөн Батурон каалаган эме онна автоматы хабилүбүн. Манны клуб кысого ден эмеден атылак теханыбын эмеден атыта хок теханыбын тоен тон кыс эме бәді таларынан бәді қанлық тоғынан интерхергерінен бұлады. Клубка бәйіні қанырға спортивный көрінер тағынан автоматы ғырға, қомерға, батырону қалырға, строевой қамыға өрделілер. Қас чеппер айы оғылыр баяны әзборға бұ көрінерге зачет тұттаралар. Манна оғы тұға сайдан ерін көрдірі майынтурын оңығылан, сыл түмігер бастың етелі әчілері білетен, бұ анал өріқтерін түмігер начарнай баяны бәлемнені аспытын туынан дастабыраниялары тұттартылар. Мен бұ клубка 7 класстан жылын. Бұлырын снежный барска история, военная история, я не кисмис обуду, салы ты тыгар эмек кисмисте. Ол ога тухалақ тиханы, тави таққа кеде белем болар, латтағаны, армияға ордағаны. Бұдан бяған кынар болаған. Бұ күрдік үйнер көлені айтшыты патриотическай тыынын ұғыннарарға тұғыламыт қамсағын, түрәбір дөйдетін көміске әтші болан етілден тақсыргар манны көрек төйі болар. Нүргияна Осипова, Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саға телебедінеті, Чүріпчі. Бұл жастағы соның мүдетін не қанығыз көрсе қадері.